Papà, i genitori di Sharona non vogliono che esce con me. Naaa! Che cosa posso fare? Pure la mamma di tua madre non mi voleva, ma alla fine ho vinto. Dai, racconta! Estate 1988, discoteca alla protesi. Ah, che tempi! Nessuno mette la signora Maria in un angolo. Lei si è messo in là. Che c'era lo condizionatore? Vieni qua. Tu ancora non sai Che per sempre la tua vita cambierò E se vorrai Pure tu Basta che tua madre non la vediamo mai più Come la sai Che la mia vita cambierai Che io già non ti sopporto più Ma mannaggia ci temor come non mi sopporti più Senti a me Non mi piaci neanche un po' Te l'ho detto già da un po' Lasciami Tutti i giorni uscirai Ocean Ipercop e Cry Bella mi Grandi e mi fa andare a cacare o no? Questa vita mi aspetterà Tu sei scemo bello mi E comunque è meglio l'Eurospin Aspetta un attimo Aspetta un attimo Non mi piaci Ma nemmeno un po' E con la mamma Ci riuscirò Morta Oh Oddio sto volando Sto collassando Marisa Sto volando Sto collassando Morta almeno Wow Ma allora la mamma era una vera e propria ballerina Si come Eder Parisi Poi è diventata Eder Paresi E ora che rapporto hai con la nonna? Siamo come mamma e figlio Stronzo è pronta a tavola Arrivo subito mamma Ma ti ha chiamato stronzo Lo so però a casa ogni tanto paga qualche bolletta Annaglia di muerte di nonna Ancetta Qui è il testo di pulso Ero